a ni dua na vakacegu, na solia rawa vuravura, na vakacegu sa butobuto ga mai vei kemuni na Kalou levu. Marua na yavu vinaka oqo na Kalou, ni vakalougatataka na Avi na qaravi na siga nikua. Mo ni laveti ni dokai kina na Kalou levu. Na vuna masu ena vuravura, na vakavinavinaka. Kemuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Cakacaka neimami vakanananu mai na bula dauveibutaki oqo ki na bula dei o ni sa tiko kina. Ena veika e vakaserau, vakalomalagi, sa sega ni veibutaki rawa. Keimami sa tu ga na kedra maliwa na veika dau vuca. Mo ni torovi keimami mai na Tamai keimami tauraica na tawamudu. Keimami veirogoca na nomuni vosa tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito na neimami Turaga. Tamai keimami mai lomalagi. Sere sa laurai, sere ni cakacaka, sere ni cakacaka. Dou sa na mai vakadinadinataka tiko na noda Turaga me vaka na noda bula. Keitou na lako tiko mai ena vukuna. O na rara levu keitou kauta tiko kina na vanua batisuni. Ira tale tu mai na kena ivakamacala ena nona senikau voli mai kei na noda vanua Turaga. Kabitaka na vanua raraba. A sa bau mai yaga vakalailai ena nona lekaleka. Dou mai maroroi koya tiko kina. Sa dina sara na vosa ni vakamacala. Sa solia ko koya. Sa kauta tani tale ga ko koya. Sa nona ga na lewa ena veisolisoli kei na lewa ena tokitaka na bula ena vuravura oqo. Vakanuinui tiko na vanua raraba. Eda sa namaki tiko ki na gauna ena kaci kina na Turaga. Meda sa tauri ga ki na ilakolako sa gole kina. Au tinia meu kere ni vosoti ki na vanua o Turaga. Au sa kaya kece tiko, sa mai tiko vakalailai o Buna vei kemudou maliwa. Dou sa na vakaisaisa tiko beka ena so na nona ivakarau, na ivakarau ni nona veiqaravi, na nona veimaliwai. E dau dredre, ia e dau vagauna ga na nona qai dau dredre tiko. Ena gauna ni soqo e dau vakaraitaki koya toka vakalalai ko koya. Keitou kere ni vosoti na vanua o Rotari. E tu saka beka e so na nona maliwa. Sa kerekere ni mataka tale nikua. Dou na ciqomi koya, dou na maroroi toma ga ina nona vuvale. Sa lako yani ko koya. Sa sega ni rawa ni da via vei tale ni duri mai. Eda vosoti koya. Sa na qai lai masulaki tiko ga, da veitataunaki tiko ga, da kere ni vosoti tiko yani na vanua raraba kei na vanua na Batisuni kei na lotu saka. Keitou na qase ni lotu, turaga ni vakatawa, turaga ni vakatawa. Dou vosoti Buna. Dou vosota na nona vuvale. Kabitaka nikua ki na vanua vakaturaga saka. Dou vosoti koya ki na nona mataqali. Dou vosoti koya ena mataka nikua. Ni tiko sobu saka kina na nomuni vanua vakaturaga. Vei keda eda sa sema, eda vakawati mai kei na itikotiko vakaturaga, na batabata vakaturaga, na Ratu, na Caubidibi. Era sega na nona turaga na kena itaukei. Mai Kumuna, era na turaga na Vunivalu kei Karo. Noqu vanua saka mai Burebasaga. Era na tara bale na Roko kei na vanua qaqa. Ni tiko rawa. So qai gabe tiko mai. So sa tudei tu ena itikotiko vakaturaga. Cavuti saka tiko ni tamata. Eda bau kilakila toka kina vua na neitou gone sa mai kacikaci mai ena nomudou vanua turaga. Ka sega ni balavu, sa ka sega. Ena sala i kena vuku vanua. Ai keirau via tiko. Ni toro sa mai wara ni vale. Kalou ena nona bula. Ni tasoso mai, rairai.